yavuze izina ukundi naze numva ari jewe nari nabonye wabanditse nagize ngo n'undi nyine w'inyana yego reka dusome ijambo ry'amashimwe muri zaburi igice cya 16 umurongo wa 7 verse yaho ya 7 ndarangiza iya 11 ayo maze soma gushima Imana. Ijambo ravuze ngo ndahimbaza Uwiteka umujyanama wanje ni koko umutima wanje umpugura nijoro nashize Uwiteka imbere yanje iteka kuko ari iburyo bwanje sinzanyeganyezwa. Verse ngo nico gituma umutima wanje unezerwa ubwiza bwanje bukishima kandi n'umubiri wanje uzagira amahoro. Verse 10 ikavuga ngo kuko utazareka ubugingo bwanje ngo buje ikuzimu kandi utazakundira umukunzi wawe ko abona kubora. Yego. Verse 11 ndangirizaho iravuga ngo uzamenyesha inzira y'ubugingo imbere yawe niho hari ibyishimo byuzuye. Ukuboko kwawe kw'iburyo hari ibinezeza iteka ryose. Amen. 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 Imbazwe. Amen. Reka ntere kumva amashimwe y'abantu menshi natangira ngo uwo ririmba ntavuge kandi n'ijwi ryaje ryiza cyane ariko naze numva mfite amashimwe menshi ahayabira mu ndirimbo. Yego. Ariko Imana inshoboza. Hariho ibyo ntazibagirwa, hariho ibyo ntazibagirwa, zabiye zari bikomeye warabinduye Imana, zabiye zari bikomeye warabinduye Imana, imbere yacu hari yacuze umwijima w'icuraburindi, hirya no hino tanzira yariho yo gutabarwa. Mana waje nk'umuravyo uradutabara, waje nk'umuravyo uradutabara. Nzahora nkuratamana, nzahora ngukorera, nzakwamamaza hose mugihe nkiriho, abatakuzi bakumenye. Nzahora nkuratamana, nzahora ngukorera, nzakwamamaza hose mugihe nkiriho, abatakuzi bakumenye. Mana nzagushimisha umutima wanje, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe. Mana nzagushimisha umutima wanje, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe, nzavuga ineza wangiriye Mana we. Zabiye zari bikomeye warabinduye Mana we, zabiye zari bikomeye warabihinduye Mana. Mana nzagushimisha umutima wanje, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe. Mana nzagushimisha umutima wanje, nzavuga ibigwi by'amaboko yawe, nzavuga ineza wangiriye Mana we. Zabiye zabiye warabinduye Mana we, zabiye zabiye warabihinduye Mana we, zabiye zari bikomeye warabihinduye Mana, imbere yacu hari yacuze umwijima w'icuraburindi, hirya no hino tanzira yariho yo gutabarwa.
waje kumuravyo uradutabara we waje kumuravyo uradutabara nzahora nkuratamana we nzahora ngukorera we nzakwamamaza hose mu bihe nkiriho abatakuzi bakumenye nzahora nkuratamana we nzahora ngukorera we nzakwamamaza hose mu bihe nkiriho abatakuzi bakumenye. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Reka ntukere igitero kumwe cyo mu ndirimbo zaho kova 121 cyane make Yesu ni furaha yangu amejaa kweli anaweza kusimika kila mwenye udhaifu ananipa ujasiri kuvura na faraja hata nikionja kufa Yesu ni mchunga wangu hata nikionja kufa Yesu ni mchunga wangu nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo atakufa kuwezi kunitenga na Yesu mimi wake siku zote ninataka kumutii kwa neema nimepona nisitumikie dhambi kwa neema nimepona nisitumikie dhambi kwa mikono ya upendo ninakumbatiwa naye sitaweza kutafsiri pendo lake kubwa kwangu napokea nguvu yake anijaza moyo wangu Yesu ananiongoza katika safari yangu Yesu ananiongoza katika safari yangu Yesu ananiongoza katika safari yangu. Bwana asifiwe. Amena. Amena. Haleluya. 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 Yesu ashimwe. Ahimbazwe Yesu. Kubera umutima wo gushima Imana natse umwanya wo gushima n'iposho. Mbwira Imana mbwira abayobozi ndavuga ngo Imana nitugezeho n'akane muzampeze akanya gatoya mpumeke nshima Imana kuko ngenza numva ari bwo buzima bwanje. Yesu ahimbazwe. Kimwe Yesu. Nkuko umuhagarikizi yavuze akoze ku muvyeyi wacu mu Rutigita umuyobozi wa gahunda buno munsi wa none bavuze ngo abagarika yumva arahagirwa asubiyeyo
yigeze gushima Imana mpaye mwumva aravuga ngo Mana we ngushimwe ko ishimwe rizarica mu rurimi rwanje kandi ngo umugore yangaburiye isogo ujanywe na bwa bururazi bwa za sogo nariye ukemera ko izina ryawe rica mu rurimi rwanje kandi ijuru yayangaburiye isogo arasa kandi aravuga uwo munsi ngo azashima Imana kuko iyo atekereje umusatsi uri ku mutwe wiwe ngo akareba ukuntu ngo imizi y'umusatsi itagiye ngo yamikwira mu kanwa hose ku rurimi ngo azabura ukuntu atambutse ishimwe ry'Imana ngo ururimi rwuzuyemo imizi nk'ijya y'ikivumu bakabona ngo mukiva Imana yabipanze neza umutwe ukagira umusatsi ukagira umwanya wawo ntuje mu imizi ntiseruke mu kanwa ngo azashima Imana uko bukeye uko bwije. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amina. Ubwiyo mpamvu inza numva gushima inza numva rwo buzima bw'umuntu kandi reka tunabisohoze kuko nicyo twaremewe. Nakomeje nshima Imana mvuga ibitangaza by'Imana ariko reka nshima Imana kutangaza Imana yankoreye hano hantu muri Kenya kuva siga umuryango. Naje ngwajije umwana nashitse hano mu kwa 12 hari ku minsi 6 kandi siga undi muryango urimo abantu benshi abantu 8 mu rugo n'umugabo umva ko bitanoroheye naje nibwira ko nzavuza umwana iminsi mike ngasubirayo ndavuza ubuvuzi bw'umwana bugira mu kwa 6 ngihaye ngenda mu marandevu ngo habe mu kwa 6 ntumira undi mwana waruje muri umuna wanje kunsigarira kuri uwo mwana ugwaye ngo bagumane hano kubw'amarandevu giye kirekire cy'iminsi myinshi ngo ashike yashitse umunsi wa 5 ku minsi 20 hari minsi 23 niko nibwira ukwezi kwa 6 ngo ashike azagwaye kabizi atarambwiye ngo ashike nsanga aragwaye pe ngo mujane mu bipimo basanga afite ikibazo kiremereye yakamye amaraso agera ku mapulse 5 asanga afite ikibyimba mu nda cyo kubagwa. Icyo ngiye gushimamo Imana naratangaye hano hantu naze nibwira ngo wenda ndi umushitsi ndikambivuge gukinye kanye nari umushitsi bantuma gushaka amaraso y'abantu 7 bategwa uwo mugwaye akazabona gukorerwa akazabona gushaka umwanya wo kubagwa. Numva birandemereye mu mutima ariko banga kumenya Yesu n'agaciro karemereye. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tugira ubutunzi bukomeye utazabumenywa n'abari hanze bose ngo babusome ko wagenda basoma bikeya ariko ibiza mu mutima nizo byinshi. Nubwo turi urwandiko rusomwa na bose ntahuza uba nika kwakunda bango ni nk'umusozi uri ku mpinga nk'inziri maze hejuru ku mpinga y'umusozi. Yatakwihisha niko abakristo batazabihisha ariko kandi hagaragara biki ariko ibiba mu mitima yacu iyo twamaze kwizera Imana tukayibika mu mitima yacu tuzatwumva ibintu byose. Ndashima Imana yambere Imana muri Kenya ayo maraso yabitse kandi naratangaye kubona abantu beguheza amaraso 7 nagaze ngira Yesu niwe witangiye isi yose atanga amaraso turakizwa kubona abantu baguheza amaraso kandi byihutirwa ari binyoroheye mu mutwe ariko nahagurukanye n'abantu baramfasha bamba iruhande barakora akarusho amasengero muzamusenga hano hantu y'abagwayi naravuze icyo kibazo muracyakira mudufasha mu masengesho kugira muzamugira ko murasenga bukeya ariko Imana yacu kubera ibyo muzamuvugira hano hantu muri burakeye Imana yacu zirige imisozi itangaje. Yego nukuri. Hallelujah. Waje kugera umunsi wo kubagwa none umunsi wa 4 igituma nabuze nzoshikana sandi ko mwashizeho umunsi wo gushima mu gushiraho umunsi wa 4 kuko habaye igitondo kimwe cya 4 niwo munsi yabagwaga ku minsi 25 y'uko kwezi gushize kwa 7. Ije none nanirwa no gutanga ikibazo hano kuko narinzi ko mukigira cyo bagwayi ariko ngo shike Saint Mary iyo umugwayi yari yaraye bamushize kuri programme yo kuja kubagwa. Ngo nkingure telefone kuko nagiye ntarangije amateraniro navuye hano saa 11 kategiye abantu bini wacu twatangiye muri Afrika. Nanga hari umwe muri bene data muri niba turi wavuze ngo mufashe uriya mu mama masengesho uno munsi barakorerwa
operation. Ndatangara bajanye umwana mwibagiro bamujanye 2:00 bamutugarurira 8:00. Twaraganiriye abo twari kumwe twari batatu tugera aho ngaho amagambo yo kuganira arashira tubibimeme twese yatinze mwibagiro. Ariko nakubita kuri rya message namenya ko mu gicuku bamusengeye muri niba ture abantu bangana gutya. Kavuga nti zari zose muri yarahava. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Ndevu bari baduhaye ya mbere naringe kwitambuka ndevu baduhaye ya mbere y'iminsi 17 twarashitse barashakiye baravuga ni kanseri ntiyo bakimubaze baja mu bipimo basa kandi badusubiza inyuma badushira ku minsi 25. Nanone amaze kubagwa uwo munsi ava mwibagiro kuko mwari mwadupfukamiye murasenga Imana yo mwijuru bampera umugisha mwinshi utagabanyije. Amen. Kuri mwebwe ubwanyu n'abana banyu kugeza ku buzukuru n'abuzukuza n'ubuvivi uwo mugisha Imana yawuvuzeho kubazayikorera neza. Asante cyane. Hallelujah. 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 Nanone tuhava yabazwe umunsi wa 4 iminsi 25 singiye kwima abantu umwanya ngiye kurangiza. Ko dushike mu rugo baratubwira ngo tumutahane n'iyinga akigwaye kandi no sanga haragoye nasize umuntu akiri mu kinyaba munzaniye banga ko mugwaza numva biransize mama banga ko ndarape numva bigiye ko kunsiga kandi ariko ndavuga ngo abera b'Imana ko barasenga musizi iyo ngiyo badusohoye umuyinga yabazwe na 4 atarakira gifite igisepisi baduheza rendez-vous yo gusubira ku minsi 14 wari umunsi wa 3 nkuyu washizejo. Kandi gusubira kwacu kwari kuja gufata kandi ngo ibisubizo yuko cyakivyimba bagumye kugipima ngo bamenye ko ari kanseri. Icyo nshima mw'Imana cyo guheruka. Icyo mpeke yose uguheruka ibiri mu mutima wanje novuga niyo mwompeza iminsi 2 sinyo bihetse. Sino bihetsa pe. Icyo mvuze ngiye kurangiriza nuko na 3 twagiye ngo dushike dusanga kuko baza batubana amaraso yo guhabwa bakatubwira ati byari byo bose ashobora kugenda hamunyikiramo kuko yanavuye baba mubaga amaraso menshi kandi na gerageze kumbira ngo dusubira kuja gupima cya kibizimba uko bagipimye dusanga ni ikibizimba bitanzwe baduheza ibisubizo biko atari kanseri. Imana ishimwe. Hallelujah. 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 Amen. Burya indwara twari tugwaye indwara zibiri twari tugwaye indwara y'uburibwe tugasa tukagwara indwara y'amawazo y'icyo kigwa kibazo kandi menya ko hano muza muvuga kuko za kanseri ziri mu kwakirira ako kubera ko tugira umwanzi uzuguma kongorera mu kivikera bari bavuze iyo jambo twumvaga bituremerereye. Ariko nshimye Imana ko na 3 kwafasha ibisubizo tugasanga ari ububyimba busanzwe ndiyo yarababaye kandi cyane ariko kandi ubunyina hanze kubw'amasengesho yabera karasohoka kararya ukwezi abazwe ndabona biha bigenda bicamwe kuko Imana ari ibishinzwe ihagenda ibikora yamwongereye iminsi yo kubaho. Imana ishimwe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ubundi kandi ndangirije ko yampeza abandi umwanya nshimiye Imana kuko kuva asize umuryango uramaho kandi uko bisa kose hari ibintu tutazibagirwa ibyo twabonye hari ibyo tutazibagirwa mu mitima yacu iminsi yari ikomeye umwijima w'icura burindi ariko Imana ishimye kuri ya misozi miremire n'imigufi bagiye bahumeka bari mu bazu ntabwo nazindutse byoroshe mu ntekerezo z'ubumuntu ariko nagiye kuko Imana biciye mu masengesho yabera muzamusenga. Yego. Imana yacu iragahora ku ngoma Imana yacu yakimwe yanje teguye ibyari ku mutima bikeya mbaye nkutura umwuka asari ko mzuka nyambwira abantu bose nyagicira ari muzima mufite mu nzu duha tuganira kandi n'imiryango